Oke guys, hari ini aku makan ayam rendang buatanku sendiri. Sambal. Ini kita makan, mari kita baca doa. Oke, buat makan. Kita langsung keluar dulu. Ya. Presiden. Ya, saudara, kita masih menunggu untuk Ketua KPU Hashim Asyari untuk melanjutkan membacakan hasil ataupun keputusan KPU tadi nomor 360 tahun 2024 yang tadi beliau sampaikan ada koreksi yang penting. Tepat sebelum Ketua KPU tadi membacakan poin nomor 1 dari keputusan KPU nomor 360 tahun 2024 terkait penetapan hasil pemilu 2024 untuk Presiden dan Wakil Presiden, kemudian DPR RI, DPD, DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten Kota. Kita masih menunggu Ketua KPU untuk kembali melanjutkan membacakan keputusan KPU yang seharusnya dibacakan tadi, namun sempat ditunda karena ada koreksi yang dilakukan, dan kami masih belum mendapat konfirmasi karena memang juga tadi Ketua KPU ketika menghentikan pembacaan keputusan tidak menjelaskan juga ada koreksi apa yang akan dilakukan. Masih kita tunggu. Dan sebelumnya tadi sudah disampaikan total perolehan suara dari ketiga pasangan calon Presiden dan Wakil Presiden yang tentunya sudah rampung dari hasil rekapitulasi nasional yang tepat selesai pada tanggal 20 Maret 2024 atau 35 hari setelah pemungutan suara dan pencoblosan dilakukan pada 14 Februari lalu. Rekapitulasi dilakukan mulai tanggal 15 ataupun keesokan harinya setelah pencoblosan, dimulai dari tingkat kelurahan, kemudian kecamatan, kabupaten kota, kemudian tingkat provinsi, dan tingkat nasional. Pada hari ini KPU merampungkan rekapitulasi nasional di 2 provinsi, yaitu Papua Pegunungan dan kemudian Provinsi Papua. Hasil dari pemungutan suara di Provinsi Papua Pegunungan untuk pasangan calon nomor urut 1 yaitu 284.184 suara, kemudian untuk pasangan calon nomor urut 2 838.382. Dan saudara, dapat kami informasikan bahwa rapat pleno terbuka penetapan hasil pemilu 2024 tingkat nasional di skor ketika tadi Ketua KPU Hashim Asyari menyatakan ada koreksi yang akan dilakukan untuk keputusan KPU yang hendak dibacakan. Dan kami hadirkan inilah situasi terkini di depan ataupun di depan kantor KPU di